Nyob zoo, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv Facebook no thiab nyob hauv rau TikTok no yom. Tam sim no ces kuv lub peeb los lawm na, yog lub peeb uas nej tos ntev tshaj plaws uas nej cem kuv tshaj plaws na yom. Nej tias puas tau los, ua ntej qhib me ntsis rau nej saib raws nej xav tias tsis yog kuv. Kaw rau, ib yam li hnub no kuv tham qhov peeb dab tuag kuv txaj muag. Thiab tsis tag li ntawd los tuaj nyob rau hauv loos nas no tsuav tsis npog kom zoo zoo ntsis. Tam sim no ces lub peeb no nws yog kuv lub peeb Cushion MT, yog lub peeb uas kuv ib txwm qhia rau nej lawm na. Ces tam sim no nyob hauv loos nas na kuv tseem tham qhov peeb lawm na ces kuv tsis tau xab duaj muab coj los tham kuv lub ntsej muag rau nej saib ib pliag na, ib pliag kuv mam li muab coj los tham kuv lub ntsej muag rau nej txhua leej txhua tus saib thiab. Qhia rau nej txhua leej txhua tus hais tias kuv lub peeb no ces peb yuav tau muag thaj tsam li vas thib 10 tawm no ces tej zaum peb tau muag lawm, peb tau txhua leej txhua tus tau nyob ntawm peb sab tes peb tau siv lawm na, cov siv los tau siv, cov muag los yeej tau muag lawm na. Ces qhia rau nej txhua leej txhua tus li ntawd, yog leej twg xav tau los txhob siab deb comment daim qab video no los sau ntawv rau daim qab video no los tau tib yam nkaus na. Es ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Ok lawm. Lub no ces yog peb lub peeb taws tshiab na. Ua xub nyob zoo nkauj tshaj plaws li os. Zoo nkauj tiag tiag li na. Tam sim no ces tab tom xam xuab ntawm no nej puas pom, tab tom ua. Ces kuv qhia rau nej tias hnub no yog thawj hnub uas caij wb tuaj xwb no ces tseem tsis tau ua tau ntau ntau na yom, ob hnub ntxiv thiaj mas thiaj li ua tau puv nkaus lub tsev no na. Tam sim no kuv coj nej los saib ntawm no. Ntawm no ces yog tag nrho cov tais, cov tais uas ua los ntawm lub no. Nej puas paub pob no yog dab tsi? Pob no ces yog cov paj no na, daim paj uas nyob rau hauv lub tais no na. Cov paj li no twb tseem muaj ntau tag npaum no twb tsis tau ua laib li na. Ntawm no ces yog cov daim rwb, daim rwb uas koj siv coj los pleev qhaub peeb. Ho ntawm hauv qab no na, hauv tej no tag nrho cov thawv uas nej pom ntawm no na yom, txav deb zog tod, cov thawv uas nej pom nyob rau tag nrho ntawm no ces yog cov tais. Ces qhia rau nej hais tias, thib npais rau nej hais tias ua cas nej hais tias mas ua cas koj yog lub peeb los ntev ua luaj li, ua cas tav ntuj no mam li xam xuab. Kuv qhia rau nej na, cov khoom no ces los pem Suav los na, hais ncaj qha hais tias cov tais no ces peb phab li nyob rau sab Suav teb, Suav teb thiaj li ua tau cov tais zoo nkauj npaum li no na, ok. Suav teb thiaj li ua tau cov tais zoo nkauj npaum li no. Ho cov tshuaj no ces cov tshuaj, cov nab tshuaj nyob rau sab no, nyob rau sab hauv uas peb yuav pleev peb lub ntsej muag no ces kuv thiaj li yog phab li rau nyob sab Nyab Laj teb no xwb, ok. Thaum uas tau ib lub tiav lawm no ces nws yuav zoo li no na. Nws yuav muaj cov tshuaj nyob rau hauv no, cov tshuaj uas nyob rau hauv no no ces yog peb ua nyob rau sab Nyab Laj teb no, peb phab li nyob rau sab Nyab Laj teb no, nyob rau Hà Nội no, ok. Ho lub peeb, lub plhaub, lub tais no xwb no ces peb ua sab Suav teb, ces peb thiaj li siv sij hawm ntev los mus ua lub peeb no. Qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd, ua tiav los ces nws zoo li no. Ces nws thiaj li siv sij hawm ntev zog, nej siab ntev vim tias peb cov no nws ntau ntau heev, nws tsis yog tsawg tsawg na yom. Nej puas pom tag nrho ntawm no na yom? Tag nrho ntawm kuv tej no los rau tim tej no los rau saum tej no, yeej yog kuv cov peeb tag nrho na. Saum no, pem no, tag no tej pawg tim tej no yeej yog kuv cov tag nrho na, ok. Nej xav tias ntau npaum li no na, ntau npaum li no es ua ib ob hnub xwb tsis tau na, yuav tsum siv sij hawm os. Ces kuv qhia rau nej hais tias, lawv hais tias kuv muab Nyab Laj tej tshuaj tej coj los tov coj los mus ua dhos kuv lub npe, tab sis kuv qhia rau nej tias yuav tsum leej twg nqis tes ua leej twg mam li paub na. Yog cov tib neeg uas niaj hnub nyob khoob ntsia lwm tus xwb ces xav li cas los yeej tau. Lub hlwb nyob ntawm nej ces nej xav cas peb tsis muaj cai txwv no yom, ok. Nej yuav hais li cas los tau, tab sis hnub no koj nqis tes lawm koj mam li paub hais tias txhua yam nws zoo li cas. Yeej muaj ntau ntawd tib si na. Ces kuv qhia rau nej hais tias tag nrho kuv cov tshuaj no ces lub hlis no nej no hais tias peb tau muag lawm na, vas thib 10 tawm ces peb txhua leej txhua tus tau siv kiag lawm na. Cov tuam thas los yeej tau muag kiag ntawm nej txhais tes thiab cov siv los yeej tau siv kiag lawm. Leej twg xav paub hais tias lub no zoo npaum li cas no ces nej tos ntsia na, ok. Ces kuv yuav coj ib ob lub los ua ntej coj los teb thwm rau nej saib na, ok. Tam sim no ces cov no ces tiag tiag mas peb tsis yog mus siv lub no los ua kuj, peb siv lub dawb dawb tiav, tab sis cov no ces kuv kom lawv ua ib co no rau kuv nqa mus tsev ua ntej na yom. Kuv nqa mus tsev ua ntej ces lawv thiaj ua ceev nroos maj maj li no rau kuv xwb. Tam sim no peb mus saib daim ntaub ntawv uas los ntawm lub peeb no na, ok. Lawv kuv qab los na. Ces kuv qhia rau nej tias peb ua dab tsi, peb ua lag luam dab tsi peb tsum muaj ntaub muaj ntawv. Nyob rau sab Nyab Laj teb no koj yog koj tsis muaj ntaub ntawv ces koj yuav thov nyob nkuaj. Ces kuv qhia rau nej tias peb ua dab tsi los peb yuav tsum muaj ntaub muaj ntawv los ntawm nom tswv tib si no. Ces kuv yuav coj nej mus saib cov giấy công bố sản phẩm los txog ntawm kuv lub peeb MT. Ntawm no ces yog cov ntaub ntawv công bố sản phẩm los txog ntawm lub peeb Cushion MT no na. Nej txhua leej txhua tus ho saib na. Cái này là xong xuôi hết luôn rồi phải không ạ? Nej sim saib na, ntawm no na, tau cov ntaub ntawv no tag lawm os, zoo kuv siab heev li. Ok tshaj plaws li na. Nws tau kiag cov ntaub ntawv no lawm. Nej puas pom lub thwj liab ploog ntawm no? Nws yeej muaj ntaub ntawv muaj. Los txog ntawm kuv lub no na, nej saib maiv thoj brand na, Cushion MT na, nej puas pom, nej saib lub npe puas toom peb na. Lub npe uas ntawm kuv daim ntaub ntawv no nyob no, nyob no. Nej muaj ib txhia tib neeg nej saib tsis taus fab pluas no yom, nej hais tias peb mas nim peb lam nim kom ua tsuag tsuag ib daim ntawv no coj los dag xwb. Mas nim tias muaj ntaub ntawv tab sis kuv hais ncaj ncaj tias tus neeg xav li ko ces neeg hlwb rwj thiaj xav li ko xwb na yom. Tej ntaub ntawv no na peb siv sij hawm tsheej hli ua na yom. Yog tias peb ua tsis tau ces lawv yeej tsis kam ntaus tej lub thwj no rau peb ib sim neej na. Nej yuav paub hais tias peb ua tib neeg nyob yog koj ua yam twg, yog koj ua zam ces koj yuav raug plaub os. Ces kuv qhia rau nej txhua leej txhua tus paub li ntawd, ua ntej uas koj yuav mus khib lwm tus, ua ntej koj yuav mus hais tej yam uas tsis muaj tseeb, ua ntej koj yuav mus xeem xi mus hais tej yam uas ntxim ntxub zoo li koj tab tom paub paub no, qhov tseeb tiag koj tab tom qhia koj txoj kev ruam rau lwm tus xwb na. Ces kuv xav hais tias zoo tshaj plaws koj txhob hais dab tsi ntau ntau xwb na, ok. Ces kuv los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb, ua tsaug.